Salvete multum, o amici, salvete spectatores. Hodie legemus fabulam Phaedri. Omnia quae audietis, ego dicam exercitii causa. Itaque si ego ero, si mendum facio, uro vos ut me corrigatis in commentariis. Uro vos ut me doceatis. Sic mihi multum proficietis. Bene, incipiamus. Canes famelici. Corium in fluvio mersum viderunt olim canes, illudque comese voluerunt. Quare aquam ebibere ceperunt. At rupti prius jacuere, quam consilium exequerentur. Bene, quid fit in prima sententia? Aliquis, aliquid, quid, vidit. Quis vidit? Canes viderunt. Quid viderunt canes? Viderunt corium. Ubi viderunt canes? Corium? In fluvio mersum. Deinde quid? Illudque comese voluerunt. Quid volebant canes? Volebant comese. Quid comese volebant canes? Volebant canes comese. Corium. Quod viderunt in fluvio mersum. Quid deinde in secunda sententia? Quare aquam ebibere ceperunt? Quid fit? Ceperunt ebibere. Qui ceperunt ebibere? Canes. Quid ebibere ceperunt? Aquam. Aquam in fluvio. At rupti prius jacuere quam consilium exequerentur. Bene, quando hoc fit? Prius quam consilium exequerentur canes. Quid fit jacuere, ides jacuerunt, et rupti. Nam nimium aquae biberunt. Bene, quid haec fabula nos docet? Quid ni scribitis, quid sentiatis in commentariis? Quid putas hanc fabulam nos docere? Bene, interim, valete in proximum.